Meloklah ke rumah sakit. Pak Arif, ketua masjid, keluarga Masjid Nurul Iman, Tanjung Rancing. Empat kali, Pak, dikapaknyo. Leher ini, nah, sini bahu, banyak darahnyo nyambur. Matinyo ya. Nak mau parang panjang. Iya, parang yang dibawa tadi. Iyo. Kilo. Hah? Rumah sakit. Pak Arif rumah sakit. Dia lah ke Polres, Polsek. Polsek, di Polsek. Dapat dikejar samping rumah aku, nak dapatnyo. Dak tahu cerito mak mano, gilo. Gilo, stres. Pak, siram darah itu. Hah? Tak usah siram darah. Ai. Hah? Omongkan kagek yang di, jangan polisi, jangan siram, omongkan darah itu dulu, polisi. Kata polisi tadi. Oh, iya, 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 iya. Anu goloknya dapat? Tidak, dapat, dapat. Kalau orang sholat kagek laju nyimak. Iya, kayak di sini. Oh, untuk anu, untuk bukti ya, Boy? Untuk barang bukti ya? Iya. Ya, nah, kalau dipoto, foto. Masya Allah, inilah darahnyo. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi. Darahnyo berkeciaran, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Sholat. Sholat. Apa oleh Imam Masjid, Ketua Masjid Nurul Iman Tanjung Rancing. Kapak oleh jamaah masjid. Tidak tahu apa penyebabnya, saudara-saudara. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.